Buddigwyr ar y parti adrodd o dan 12 oed oedd Ysgol Twmor Nant Dinbych Gorllewin Clwyd. Dyma'i dehongliad nhw o'r ras gan T. Roland Hughes. A hogyn Rose Bank yn goblin o lanc efo sain a beic a isgidia sbeic. Pedwerydd oedd Sam. Be? Yr hen loli'n gwranda. Dos y dol i'r dechrau. Pwy ddwedais ti gynnau yn y ras? Dim ond Sammy Rose Bank caned tu glas. Dau, dim ond dau gyd. Felly sut yn y byd? Yn y byd be? Yma na leis nhw siarad am drydryd heb sôn am bedwerydd. Doedd ond dau yn rhedad. Waith hynna na chwanag. Pedwerydd oedd Sam. Ond gwranda goflaw, dau yn unig oedd yn y ras. Sammy Rose Bank caned tu glas. Ia, mi o'n i hynny. Sammy Rose Bank caned ac felly pedwerydd oedd Sam. Ond gwranda di, na dau a dim un fi pedwar un amser. Pedwerydd oedd Sam. Rydyn dad a'i fam yr hyd a bob cam wrth ochr i Sam. Roedd ei dadu a'i fami fel arfer efo Sammy. A pedwerydd oedd Sam.